Disojong jo kami ang kadamatumo. Na parjolo hita paparan niyo puta popadia Raja Hinono. Alanya kalas ni rohataon masih gudang nakin. Apa di konsep tahian iko kita hadu hanya parjolo. Alayaka tu manupa tu nadinggam masalut nai. Jadi di hamu anak kami hasuhuto do pahopu sur saruna keluarga nyakang nami opu halasan. Maulai ate mari tu hatta de bata alamardala dulu no di bagasar las ni roha do damen setu hatta. Jadi nang pasahat to tupak mahami. Sianak kahita nama ronga tubuh dok boruta dok kabreta. Otik sosadia. Las marohamu majalo. Jalhu boto hamido. Dang apalah tupakina di berengmu. Alehola di berek kamu pebo hinami ro. Bang adopi udang amuna di pestani pohopu si Michael doh pohopu baru marpau. Apa stilas rohamu. Jadi alani las marohamu nama jalo haroro nami. Mau lihat ya madi tuhata. Las pinasa mamu setong. Tu pengurus nababan asasi sarahata ita. Baik kamu masih mengawal pengurus. Ya saja ita. Jadi alanya kepartikian si sarahata ita. Homa pasahaton kata nauli hata nadenggan tu hasutota. Dus marohata teh. Jadi mau lihat mak dia mang kedua. Jadi mau lihat mak di tuhata. Mau lihat manang di tasaluhuna di hamuna bonani hasuhutun nami di sodona yang marna tapak hita namar donga tu paparan yo puta borsak mengatasi nababa buru bere nabuluni di las nirohata di tikion di naung majalo pamasu-masuo pardonga sarepon di anak kota siap bagas joron itu hani marhite naposonai songo dia las nirohamuna bonani hasutun nami songonina odang las nirohani punguatai sesuai itu anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga di punguatai molo mangoli anak atok tupahan molo muli woru ulusan dison tapatupa do tupak tuk sosadia pe nilai tupaki nominalna lasma rohamuna lasma rohani ibadah doton muna secara khusus tu inak tua sungguh luar biasa inak tua di bereko pahupumom mangulia teh jarang dosongonon sada pasu-pasu na bulut do di bait tuan itu ho senggia matu paparamo salu nate nak tua sudi aka paparamo tong mertaba-taba pasu-pasu ni amat dari batatu ho te nak tua da sok soni manang dia baku saluhuna jam saton notames syukur Bang Nelson Nixon dot hiusa teh jadi las rohanami dia pala ditikon di lotot tumat cair retai ta seluna jadi sarapok masong di nina tua-tua asa tapula ni sebagading mah di dulu ni pangiringan horas jalaga betotong dihita na marhamaranggi poparan puta borsa mengatasi saurdot satahi totong do hitareta di som marsi pairiringan teh jadi to hoinak tua sok songoni nang disaluhuna dohonok kuma asa matatas main nabaringi marura manang jabi-jabi horas to di madigi pirto di matogu horas matok kamu jala madingin payudut wahopu satu namar nini satu namar nono teh jadi soni majolo tu hasuton kepada kedua mempelai kami ikut bersuka cita atas pemberkatan nikah yang sudah diterima dari hamba Tuhan ya jadi permohonan kami semoga keluarga ini keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan ya. Itulah permohonan kami. Adong dohatanina tua-tua nama dokon asataki manna walang galinggang jalagarege tubuh matong dihamuna anak pertahi jalulu balang borumuna permas jala paraimete asalama mai silujang lama suni baboan tu dia betong malakar rumah tangga muna tu sima dapota persaulian nang pasamotan teh jadi soni mah Roma hamil satu tupak sepungat tanah boloni lasma rohamuna jadi namuna permusik nami bakal ma musik na girang-girang ini bakal kamu namang buti mak norolopolop to dikki Jadi parjolo ma opo Raja Hinono dijolo meita ate Rome ita so
Jadi hamu saluhutna nabak kaholongang kami. Nahotka kami sian nababan. Mauleade parjolo pasah tami tu hamu. Dunga di pasah tamu be tupak tu hasuton nami. Jadi mula tunggulak bianok kamu deba. Didongan itu hamu dia ke perdalanan. Mauleade madi haroromuna. Otima.